Et voilà, j'ai dépassé le kilomètre, mais avec le vent qu'il y avait, j'ai pas osé aller beaucoup plus loin. J'avais peur que le drone puisse pas revenir parce qu'il aurait été contre le vent et donc ça consomme beaucoup de batterie. Merci d'avoir regardé cette vidéo, commentez pour poser des questions, abonnez-vous et à bientôt pour les prochaines. Salut!